Milkatere ko, Ner. Ner. Milkatere ko. Saan mo siya nag-imong kalaki diha? Ukon naman ako lang, ano ba kung milkater? Ayaw sa puka, uy. Sayang na yung kamot. Ay, manicure rin, nindot yun eh. Ayaw na puka. Binlan lang panghingog mo. Ha? Isa? Binlan lang panghingog mo. Ayaw sa tao na puka. Kay kalisod ka ayaw. Sakit. Kani? No chance. Ugas. Ano yung panghingog mo ni? Isa? Asa? Nakita man dyan ko panghingog mo. Hindi na to putlan. Malugit yun. Okay raman kay mubo man ni akong ilong. Di man na taas. Pwede ra. Maabot ra dayon ang lungag. Muna nakalay sa taas og ilong. Ug mga pisat og ilong. Di kayo struggle ang pag Ay, kumpiyansa ka mga mugbog ilong kay jaman. kinahanglan jud magmas. Dali ra ka Oo, sud. mao gani. Apil ang tiil. Sasad na. Puslan man nga magpa. Apilon ang tiil. Diyan. Nawag ang kaginoo. Nagpanil-cutter lang ta. Dali ra kay mahuman akong TL og nail cutter kay kuan man humok ra. Ano na? Tunog kag tae. Ha? Sige na. Good. No chance. Mangunot jud imong agtang, mang nail cutter ka. Unod na kong agdak. Pigas. Mana? Aman na dito. Kag Sky, dali pa Sky. Sky, halis kay gikugihan si Papa Sky. Ali, pwede pa doon rin. Ayaw, kay... Salamat. Ner, salamat. Oh.
is to forget. How can we mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over things as before. So let's not bring the past anymore. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only thing that's left that you haven't tried to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. So let's not bring the past back anymore.